siin sa oled. Mees. Ma ei ole siis. Sel nädala kolmas kord sa kaevad siin. Kolmas kord oled jooksuvad. Mul on see kuradi kass. Mis kass? Õmmeldud kass on kuradi. See, ma näitsin, kui ma rääksin, et tuli öösel. Kuradi, kui ma magasin. Olin seal ja kuradi kass tuli. See oli meil on soe toit laual, pehmed seinad, doktor. Ei, ma pean kontsert on. Mul on 21. jaanuar korteris. Komraadase pidu. Metsakutsi beebi lõustu esimene. 21 jaanuar, jah. Ma ei saa. Ma pean kassi. Meil on igava süsti ja meil on soe toit ja tuleb selle koos. Koos esineme? Beebi lõust metsakutsi? Jah. Soe toit on lava.